warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa yang ada di Indonesia Raya, dari Senin malam Selasa tanggal 9 bulan 9 tahun 2019. Saya ada pasien lagi video main Dewaras Tambah. Ini apa tadi jadi? Setiap menjelang jam 2 pagi sampai subuh sesek mana? Apa? Tangan. Manuke rada kongslet. Ditambani ngantek waras kesehatan Gusti Allah. Sing ning manuke tak cukup dhisik. Pak Tukang, keluar, jangan ganggu anak saya ini. Coba jenenge anak, Nana, Teh, maku, pinjam ning manu, tapi aneh bayi panas, iya, langsung sembuh deh, kersane Gusti Allah. Sret. Dombe sing akeh. Ganti madune. Kene, gak usah. Dombe. Halo pemirsa, ini sakitnya agak aneh tapi nyata. Setiap jam 2 dini hari sampai subuh dodone sesek, lanangane loro. Dodone tak diotos ae. Ora jotos dodone nanang tapi jotos penyakite ngantek mati ajur umur bongkoyo. Jelek. Mati lu. Dek. Kejet. Sakilan. Punggungnya saya bakar dengan ini asam rokok godang garam. Bismillahirrahmanirrahim. Yang satu dadanya terbakar nanti penyakitnya, terbakar ke sana di jalan. Kuat. Dua ini metu kobong, mati lo. Oh, dong. Saya putus rantai sihirnya yang ada di rumah, di jalannya Mas Nana, istrinya anaknya putus. Tolong, rajang, ambil. Yang bisa cara rajang, seperti rajang Lombok sama apa jenis rajang wortel. Semua rajang mati sana. Ayo, keringet sak jagung. Ini rasanya apa? Tes. Ini rasanya? Aneh. Sakbah.
Keringetnya. Lipat ujiannya nih, masih ada 2 paku di matanya. Awas, aku pilih, lipat. Ini. Tes. Tes. Lihat. Ada 2. Paku kan. Biar dipatih rasanya. Adang, kuping, tak sogrok, jrok, sok. Tembak, lho pemirsa, tembak, tek, sebelah celek. Opo kuwi? Dak! Dukun modern pakai tembak, gak pakai pusaka, gak pakai keris, gak pakai tombak, tembak. Itu pun tanpa mimes, apa mimes sih? Tanpa munisi. Hawa. Penyakit bersifat hawa, maka akan saya tembak dengan hawa, akhirnya mati. Hawa positif dengan hawa negatif kita benturkan, seperti ini akhirnya penyakitnya keluar menjadi lendir. Kurang 1 ditaleni gini, tali pocong, saya putus. Ini bukan sulap, bukan sihir. Bilangnya ganu. Tak ungkal sih, ungkal, klik. Jadi mandem mereka dia. Dut. Mesti kejet. Iya nyuruh pocongnya. Iya. Gua motornya padang, kulitnya plong. Ini rasanya. Alhamdulillah sepanjang. Yuk menggir. Es ngono kan ya. Yang dulunya sing istiqomah, lalu sing istiqomah, istighfar sing istiqomah. Tadi sing istiqomah kan ya. Enggak, diparingi taubat berjalan bisa beginilah usul kali ini agak berat. Tapi oleh karena kehendak Allah sembuh dalam tempo yang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.